وقطب العلوم شيخ محمد الغزني وأخيه أحمد غزني وقطب الشيخ محمد أسد بن عبد الله خلف بين البنجري ومربي روحنا شيخنا زين عبد الغني ومربي روحنا مجهول بن محمد ومن روحنا يا محمد بغري بن إيمان الدين خصوصا يا الله لأرواح آبائنا وأمهاتنا شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الذي إلا الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Di lampu nak. Oh, nyalain nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana subulas salam wa abhamna bimurisin nabil karim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Qad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha qulu qawlan sadida يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من يخشى عليه سوء الخاتمة ila akhiril hadis atau kama qala Rasul sadaqallahul azim wa sadaqar rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, kita bersama-sama dimuliakan, dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dengan kita sebaratan segala dosa dan kesalahan kita, mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Dosa mama kita, abah kita, guru-guru kita, berkat Rasulullah, mohon kita dipanjangkan Allah taala umur, disehatkan nyawa kita, dibimbing langkah hidup kita sampai akhir hayat kita. Husnul khatimah, mudahan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairil anam. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita barataan calon-calon penghuni surganya Allah Ta'ala. Amin. Al-Alim Al-Allamah Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad di dalam kitab Sidin Sabilul Ittiqar wal I'tiban, Sidin menerangkan tu ada 5 orang yang dikhawatirkan mati husnul khatimah. Maka bila orang mati husnul khatimah ini kayak salawasan di dalam neraka karena mati tanpa membawa iman. Su'ul khatimah itu orang meninggal bighairi iman. Husnul khatimah orang yang meninggal membawa iman walaupun sedikit. Su'ul khatimah itu orang ketika wafat dia tadi mengerjakan maksiat, walaupun di ketika hidupnya itu banyak ibadahnya, ujungnya itu membatalkan beratan amal baiknya. Kamu pernah kalau mendengar bersisa lah, seorang wali besar ketika itu punya murid 60.000 orang bisa berjalan di banyu beratan. 60.000 murid sidin kawa berjalan di banyu Syekh bersisa.
Gempar para setan, gempar para iblis tadi hendak menyesatkan ini. Kayak apa caranya dapatnya juga. Siapa nang turun datunya setan. Siapa datunya setan, iblis la'anatullah. Akhirnya ujungnya sidin itu meninggal su'ul khatimah. Ibadah sidin itu saking hebatnya. Sidin itu ibadah sekitar tempat rumah sidin itu hijau ranau itu tumbuhan lebat buahnya. Saking keberkahan ibadah sidin itu menyebar di sekeliling rumah sidin itu. Ketika sidin wafat, su'ul khatimah. Apa nang maike betakan tadi su'ul khatimah? Laju ulul al-alim Allama Sayyid Abdullah bin Alawi al-Haddad atau terkenal dengan Imam Haddad. Ujar sidin ada 5 macam gawian golongan orang yang dikhawatirkan kena meninggal dunia dalam keadaan su'ul khatimah. Neraka itu tungai amun kita tuh baik aja husnul khatimah biar lawas di neraka pasti ke surga. Jadi nang kita takutanin neraka itu bukan azabnya, mun azabnya tak pedih luar biasa sudah. Nang kita takutan itu nang abadan abada nang salawasannya tuh nah. Mun orang di penjara biar 15 tahun ditahannya, keluar selesai ada masa berakhirnya. Mun balawasan apa habat sama di neraka nang kita takutannya tuh kekalnya tuh. Amun ada batas waktu, ada harapan diangkat, ada kena mendapatkan kenikmatan kenyamanan akhirat. Nah orang nang mati kekal itu nang su'ul khatimah. Jadi uji sidin 5 macam ini nah nang kita takutani ini nih. Lalu ujar sidin nang 5 macam ini ujar Imam Haddad tadi baucap. Lalu wa aktsaru jisidin tadi man yukhsha alaihi su'ul khatimah wal iyadu billah. Para ulama berkata bahwasanya orang-orang yang dikhawatirkan akan mati kena su'ul khatimah, semoga Allah Ta'ala melindungi kita mati su'ul khatimah tadi. Wal iyadu billah, kita berlindung daripada mati husnul su'ul khatimah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Nang pertama itu adalah orang nang al-mutahawinu bisalah. Siapa nang dikhawatirkan mati su'ul khatimah? Orang yang suka meremehkan, melalaikan atau meninggalkan sembahyang. Itu ranking pertama. Akhir zaman ini kita kadusagin banyak ilmu paribasnya sembahyang aja 5 waktu natop dah. Sembahyang hanya 5 waktu nang juhur, asar, maghrib, isya, subuh tu inya kawa menggawi jempol tangan 10 paribasanya. Juhur sembahyang, asar sembahyang, maghrib sembahyang, isya sembahyang, subuh sembahyang, lontong ganal sudah. Kenapa garang tadi? Karena ujar sidin awalu sebagaimana hadis Rasulullah. Baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis riwayat Tirmizi, awwala ma yuhasabu bihi 'abdun yaumal qiyamah min amalihi salatah. Awal kena hamba pertama kali diisap akan amalnya pada hari kiamat itu adalah salatnya. Yang pertama dihisap kita di daerah itu sembahyang kita. Fa'in saluhat fakat aflaha, bilanya bagus untung. Bilanya bagus untung, wa anjah tuh kita tuh untung dan kita tuh berhasil. Jadi kita tuh diberi balasan yang menyenangkan.
Bila wa'in pasadat pakat khaba wa hasil. Tapi bilanya kita sembahyang ni kada baik, maka kita sungguh khaba itu gagal, khasirnya itu adalah rugi. Kayak apa sembahyang kita tuh supaya menjadi sembahyang aflaha wa anjah. Aflahan itu untung, anjah itu yang diterima, berhasil itu diterima. Kalau khaba itu gagal itu ditolak Allah sembahyang kita. Siapa nang sembahyang aflah wa anjah tadi? Aflah, makanya aflah itu kan ada di sembahyang tuh, ajan dah hayyalal falah. Nah, aflah itu marilah kita menuju meraih keberuntungan. Jadi orang yang beruntung tuh bukan orang yang tinggal di beruntung situ kada. Orang yang beruntung tuh nang sembahyang nih jamaah 5 waktu ini untung kan. Sembahyang pian pasti diterima Allah. Sembahyang berjamaah ini nang kaya orang sembahyang sembahyang berjamaah ini nang kaya orang menukar buah burungan. Ada kalau orang berjual buah bakaranjang tah, nukar mangga sakaranjang, mangga napa necil, mangga gadong megenalnya, nukar mangga rumah aja cina mun gadong megenalan kodok. Tapi di atasnya aja nang gonal bawah neto benda halus, makin ke bawah ada yang tak karucut mangganya tuh. Tapi karena satu keranjang itu harganya diborong 85 sekeranjang itu karaya. Ayo nang masam nang tak karucut payolah, payu juga. Sama kita sembahyang tak iba imama yang di ujung ada juga sembahyang. Tapinya bacaan aja kada ruus, tapinya kada manggawin yang membatalkan sembahyang, diumpatinya haja imam. Nya asalnya jangan menggawi nang membatalkan sembahyang maka sah berjamaah. Tapi bila kita menggawi nang membatalkan sembahyang, pian wajib maulang sorangan habis salam tuh. Maka nih hati-hatilah, kada kita masing-masing diri merasakan jangan bergerak 3 kali berturut-turut batal. Jadi sembahyang itu amun gatal sedikit ditetahannya niwani manggeru Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka manggan ada nang mangwet karak hidung nang bayang dikiranya kan batal lah. Coba satu ini kesini 1 dah 2 3 4 kesini 5 batal dah. Sini pulang 1 2 3 4 5 atau menggaruburit pulang 1 2 menggaruakan kawan pulang kau mana saking saktinya kawan. Jadi ketika kita sembahyang itu nah begaru 3 kali batal. Tahan kayak tahan lagi lunduran. Kada tahan ada caranya, letakkan 4 jemari sebut yang bergerak. Nah bulik pulang. Apalagi mulai sini pindah ke sini. Pindah ke sini pulang berapa nah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 bulik pulang 10 3 aja berturut-turut batal ada lagi 10. Sembahyang sorangan nang khawatir itu adalah kita kada tumak ninah. Tumak ninah itu adalah berhenti sebentar di perpindahan rukun
Atau tumakninah itu bisa dikatakan adalah tumakninah itu sebagai tanda kita tadi penghormatan, penghormatan perpindahan rukun ke rukun. Jadi ada selang, ada jeda. Cakapen menulis tuh kuma, nah bakuma gitu. Sujud kuma, lalu i'tidal kuma, nah kita tersendiri gerakannya. Jadi bila pian sembahyang sorangan nang kaya pian sembahyang nang berjamaah tuh pasta, walaupun tasbihnya sekali-sekali aja. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi, Sami'allahu liman hamidah, Rabbana wa lakal hamd. Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Allahu Akbar, Rabbighfirli wazburni warfa'ni warham. Terus habis Allah. Jadi jangan maju tuh. Allah ya Allah, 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 Allahu Akbar. Delin hat sanayan Allah ya Allah. Kemudian kayak kada berhuruf membaca Fatihah itu gegerunum malaikat mendengarkan gitu nah. Uji malaikat nang mencatat sebelah kanan titit ya, napakip ya. Apa nang dibacanya tuh ada jelas juga nya. Fatihah kan lain enggak? Bermamai nya. Halo kan jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jelaslah. Nah, sorangan kita juga walaupun kada kayak imam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Bis don itu nah timbul tenggelam tuh kan boleh. Tapi karena pian sembahyang sorangan lalu kada sah. Tapi kalau berjamaah bacaan kita dimaafkan karena bacaan pian kena akan diganti dengan bacaan imam. Imamnya bagus tapi hati mahayabang gambil di jemaah makmum lain yang tak husuk. Jadi alhamdulillah husuk. Tadi alhamdulillah husuk, rahmannya layau juga ambil pulang rahman di lain. Jadi disatuakan yang terbaik. Kayak apalah cakap orang pemain bola itu nah berapa tim diambil satu-satu dikelompokkan, ditandingakan, ya nang menang tuh, ya nang kalah Thailand tuh. Wah itu kan dari tim-tim diambil yang bagus-bagus tuh. Ini kuat tendangan, ini kuat lemparannya diambil. Ini awar makan aja gawian ini bagian asistennya. Jadi dia anak kayak itu mau diambil. Yang terbaik. Sama kita sembahyang tuh yang mana terbaik diambil. Lalu dijadilah sembahyang terbaik. Dan pasti diterima Allah bila berjamaah. Tapi sebutin jangan menggawi yang membatalkan sembahyang. Tapi bila sembahyangnya tadi buruk, ditolak oleh Allah Ta'ala, nah ini yang khawatir. Makanya pencuri yang paling jahat itu mencuri dalam sembahyang. Sampai sahabat bertakun, ya Rasulullah, kayak apa mencuri dalam sembahyang, menyuntan dalam sembahyang. Menyuntan dalam sembahyang itu adalah orang yang sembahyang menghilangkan tumakninah. Mestinya membaca Fatihah aja nasurangan. Tumakninah di dalam sembahyang itu mestinya membaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amunnya pian membaca Bismillahirrahmanirrahim itu kita matiakan misalnya ujungnya tuh nah.
Jangan sampai bila kita menyambung tertinggal ujungnya nih sehurufnya. Dia bilang Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nya membaca tadi bewasal bersambung, tapi ujung hurufnya di ujung ayat kada disambatnya, tertinggal sahuruf. Bila tertinggal sahuruf kada sah Fatihahnya, kada sah sembahyangnya. Karena ujung huruf kada diwasalkannya. Seharusnya membaca Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nah kayak itu bila bewasal. Bila Bismillahirrahmanirrahim behinak tuh Bismillahirrahmanirrahim behinak. Bila kada behinak kada sah kena Fatihahnya. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nah kada sah. Bila nyaba wakaf behinak. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nah kayak itu. Jadi jelas sebenarnya tuh. Jadi sembahyang. Jadi apa ya, jangan asal tuntung gitu maksudnya. Bila pian tadi sembahyang Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bungulnya aku napa kada bewasal pin wajib ulang Fatihah pian. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Nah kaita. Atau bagus bacaannya tapi kada keluar di hatinya. Allahu Akbar. Hembusan aja nang keluar tapi kada berhuruf. Berarti dia membaca Fatihah yang rukun qauli dibacanya di hati, berarti menjadi rukun hati, rukun kalbi. Kada sah pulang Fatihah. Harus tak ucapan Fatihah tuh sekedar talingapian mendengar biar gimit. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Kawan dihiga nih, napa aku sembahyang. Ya kan, jangan disahuti. Nah, binian tujuan ini satu sab hibakakan sab pertama dahulu hanya boleh membentuk sab kedua. Masih lagi ada 2-3 ikung kan membentuk sab karena ada dapat pahala jamaah. Habiskan dulu satu sab. Kan batas satu sab ada yang kain dan sampai ke ujung tuh satu sab. Hendak berdiri situ batuk kulir aku musuh hendak aja. Hendak ke belakangnya sedikit. Kadang boleh kita membentuk sab berdudi belakang kalau sab pertama masih ada kosong. Jadi sab itu harus dibentuk setelah sab pertama penuh. Pian ulah situ sab kosong. Nah, hibak kami masih situ. Situ ada berdua, situ bertiga. Nah di sini ini memutus sab karena harus di sini berpancar, situ berbagi. Teruskan dulu hanya bentuk sab. Kada boleh diranggangkan. Makanya waktu kita beranggang tuh nah itu salah satu nang memutus sah sembahyangnya tapi kada dapat pahala jamaah. Karena aturan sabnya itu di zaman Rasulullah ada pernah beranggang. Mungkinlah kalau misalnya ada fatwa ulama yang memulihkan, jadi karena mereka tenang bertanggung jawab di negeri akhirat. Kita dahulu beranggang karena sebagai ulama kita memutuskan seperti itu. Hanya kita nih mengambil ada 5, ada Quran, hadis, batu kena ijma ulama lah, hanya kias 4 tak. Apalagi nang orang tuh mati suul khatimah ini takutannya lah nang kedua nah.
Ujar Imam Haddad nang kedua nang paling takutan benar kita mati itu suul khatimah adalah nih nang takutan benar minuman khamar yang memabukkan. Mereka yang suka mengonsumsi minuman keras, minuman-minuman yang memabukkan itu hukumnya haram. Tegas dalam hadis Rasulullah riwayat Muslim, kullu muskirin khamru. Semua yang memabukkan itu adalah khamar. Wa kullu khamrin haramun, dan tiap semua khamar itu adalah haram. Jadi seluruh kullu khamrin haramun, seluruh khamar itu haram. Kalau ada orang misalnya minum khamar, boleh kena bentuknya itu cairan, boleh kena obat-obatan narkotika. Kan minuman tuh macam-macam kelasnya. Ulun pernah bebacaan sebuah tempat di situ ada barang sitaan minuman khamar tuh. Diandak di lemari terbuka, bila kita masuk ruangan tuh kelihatan. Ini kelas minuman khamar. Ini yang di atas nih harganya satu botolnya 100 juta. Oh aja kok. 100 juta nih mun kawan 4 minum menangis timbang 100 juta. Minumnya separuh 50 juta sudah. Botolnya nah kayak botol kecap tepangnya, tapi berbentuk bagus nah. Kayak ada dan yang 75 juta minuman khamar. Ini minuman orang Eropa situ. Jadi minuman itu sebenarnya bagi orang Eropa itu adalah obat untuk meningkatkan suhu badan supaya hangat. Karena di situ itu suasananya dingin. Itunya ada orang minum tadi supaya menghangatkan tubuh. Ada kita mabuk. Mabuk teler. Sekarang yang paling rusak adalah obat-obatan. Ada sebuah negara di daerah Amerika Serikat, gara-gara obat tuh satu kampung tuh nang kayak zombie dah. Dia berjalan di kota tuh kayak kota mati, rikat banget. Pas minuman, makanan, sampah, orang berjalan terhunyung-hunyung karena ini candu obat-obatan. Karena situ obat bebas, kada dilarang. Jadi enak minum obatnya, makan obatnya kada ditangkap. Memang kayak sebuah kampung yang dibebaskan gitu, sebuah kota. Kenapa dilarang? Karena menghilangkan akal. Menghilangkan akan akal, pikiran nang jernih. Jadi setiap nang memabukkan tadi haram, karena bila orang mabuk akalnya kada terkendali lagi. Maka Islam mengharamkan sesuatu yang memabukkan tadi. Apa aja bila sifatnya memabukkan hukumnya haram biar sedikit. Ulun meminum misalnya minuman khamar guru kada banyak, kada sedikit aja. Kada apa-apa lah, tapi kada sampai mabuk. Nah, jadi setiap yang memabukkan itu adalah khamar, setiap nang khamar itu adalah haram, setiap nang haram ini tadi ini pasti Allah benci banget, mual Tuhan. Ada orang yang datang ulun nih, bertiga ingat benar ulun bisukan tuh nah. 3 orang pemuda belasan umur tuh sekitar paling 1 SMA kalau hitungannya tuh. Ngapa sekitar umurnya itu sekitar 17 tahunan dan 16 tahun gitu umurnya. Datang bertiga ulun pagi habis sembahyang subuh turun di datanginya. Guru jah pun julur
tahapang berjalan masih lagi agak kadar mantap kayak melayang. Anu guru aja kawalah pian memadahi abah kawan ulun nih anaknya mati ruah kami takutan kalau disangiti. Kenapa julo malam tadi pang minuman guru apa nang diminum sampai mati julo. Itu pang guru malam tadi tuh nah mau kami minum anu baterai mati kami tumbuk guru kami buat ke kopi guru rajin kada papa guru itu jantungnya lamah loro mati seiko mati. Padahal malam tadi tuh inya guru guring di tengah kami higa-higa tuh nyanyi di tengah tong malaikat kada salah cabut jalannya kang ngatiin. Napa garang jalan tadi ikam ini sampai minum nangka itu kadida duit guru nukar minuman inya minuman tuh guru saya ini harganya sabutol tuh guru muat 3 ikung janya 3 cangkir aja gimana. Jadi mun kami kumpulan tuh guru kami buat karena oleh saloki-loki oleh kendaraan tuh agen apa julang itu capat mabuknya guru oleh ini tuh diminum kada bakukus lah kantor julang kalau keluar asap maras Allah. Kayaknya orang kita banyak mati minuman karena meracik sorangan karena spiritus lah karena sprit dibuat budrik lah macam-macam. Ada lagi nang lucu tuh mun kami guru hendak beramian kanyang parut tapi mabuk kami nukar bakwan bagus tuh nyaman tapi petisnya autan guru ya kok autan petisnya autan lagi nyebut nyamuk tuh itu petis aja pantasan begini tuh nang rambah di bawah pohon guring gak ada digut nyamuk tuh kan autan tuh kan nyamuk maigut bah pahit ya nyamuk tinggal makan aja biarnya gugur digut gak ada dimakan nyamuk sih deh ini marasnya tuh. Khawatir bila orang minum tuh makanya mati su'ul khatimah. Banyak kan mendengar namanya mati muntung babuihan nang meninggal tuh mabuk tercabul ada nang digut ada bahkan kendaraan laju tabrakan mati nya kada merasa menyupir tuh hati sangit, hati apakah bakal minuman bawa kendaraan sing lajuan mati. Nah dikhawatirkan dia Imam Haddad mati su'ul khatimah. Tuh minuman. Jadi nang pertama tadi nang takutan tadi adalah orang nang meninggalkan sembahyang dulu. Nang kedua minuman keras. Ini susunannya nih. Nang orang meninggalkan sembahyang itu pernah kejadian pada suatu hari ini membaca di dalam kitab Dararatun Nasihin ada seorang perempuan meninggal dunia lalu kakaknya yang laki-laki ini adingnya oleh nang mayit tah tadi umpat tadi ke kubur memasukkan kakaknya ke liang lahat karena ingat tadi di situ umpat rupanya bebongkok badir itu gugurlah dumpitnya. Inya baru sadar setelah pemakaman selesai orang belikan sampai ke rumah pas inya hendak menukar sesuatu ambil dumpitnya kadida lalu batakon mak dumpit ulun tadi mah bisa tertinggal tergugur di kubur kakak tadi pun ada pang pindah asal gugur tapi kada ulun itihiban harun kira tanah tapi kayak berbentuk bisa itu dumpit ulun tuh saya yakin ulun mah bapak kayak apa ulun nak tabuk kayak pulang mah si dia kawaait orang kalidaan tabuk kayak ianya membawa tirak lawan cangkol tabuknya pas sekitar 1 hasta setengah meter tuh nah menabuk
hanya keluar api di kubur tuh, pus menyambar ke atas, hangit tangannya, ngolnya api napan ini, langsung bukahnya, tutupinya bukahnya lagi, pucatnya datang ke rumah napanak adalah dompetnya, aneh mai, api keluar dari kubur kakak tuh menyambar, nah tangan urun hangit mai disambarnya, aja sidin. Napa mah amalan kakak tuh sampai nangka itu, kakak ikamnya itu ya apa yo jarang sambahyang nakai, paling sambahyang maghrib narai aja mamanya, menjuhur kada sambahyangnya digawian kisahnya, asar kauyuhan maghrib sambahyangan, isya taguringan, subuh taliur, jadi khususnya sambahyang maghrib aja, nang lain kada digawinya sampai tamati. Ini nang meninggalkan sembahyang tadi. Lalu nang ketiga lagi, apa nang menyebabkan orang mati su'ul khatimah? Ujar Imam Haddad, nang ketiga nang menyebabkan orang mati su'ul khatimah adalah aqul walidain, durhaka lawan kuitan. Diriwayatkan oleh Sayyidina Anas sebagaimana berikutnya lah. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil kabairi qala isyraku billah wa uququl walidain wa qatlun nafsi wa sahadatuz zawir. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang dosa yang paling besar. Lalu dijawab, menyekutukan Allah yang pertama, yang kedua adalah durhaka lawan kuitan. Jadi dosa durhaka lawan kuitan ini bisa mengakibatkan su'ul khatimah. Karena kita kuitan kita ini surga kita. Sampai Allah berfirman mengenai wa wasainal insana biwalidayhi hammalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa bisaluhu fi amain anishkuruni wa liwalidayka ilayyal masir gitu. Kami wasiatkan wasanal insan nabi walidayhi, kami wasiatkan, kami perintahkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada orang tuanya. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, karena mamanya tuh ketika mengandung lemah di atas lemah, bertambah lemah, bertambah lemah. Lalu kena menyusui fi amain sidin 2 tahun menyusui kita. Aniskurli, maka Tuhan bersyukurlah kalian kepadaku, wali walidaika, dan bersyukurlah ikam kepada kedua orang tuamu. Maksudnya bersyukur sinilah berbuat baiklah ikam kepada keduanya. Ilayyal masir, hanya kepadakulah karena ikam kembali ya Tuhan. Jadi kuitan kita ini adalah surga kita. Sehebat apapun kita ini berbuat amal, tapi bila kuitan sakit hati gara-gara kita kada harapan kita mati husnul khatimah. Hanya lawan mama lah belamah lambut saja. Jangan angkat suara lawan kuitan. Kamu sekali aja membentak kuitan, dibentak menangis sih. Amal kita 60-an tahun tuh nah dibanding ditimbang lawan tangisan sidin tuh kalah amal kita. Tapi bila pen menangis akan kuitan nihimu menangis sidin tadi gembira, maka seluruh amal orang-orang yang beramal puluhan tahun itu kalah dapat dia. Ya nang semalam orang berkisah amal apa nang paling cepat membawa kita ke dalam surga, menggembirakan kuitan. Bila pian kau mahi mengikuitan selesai. Kita lelakian surga kita lelakian mama kita. Kalau pang mama menelpon leh
Nak kawalah ka rumah satu mat mama hendak beubat nak hendak ka puskesmas kawalah nak membawa ka mana puskesmas nak aduh sajen pian muka ambil obat di warung hanjekin maai sian pian lah mun hendak kawalah nak membawa pin kada boleh berkata-kata nggih mah hadangi satu mat ulun datang hadangi malah paling lambat 2 hari bunganya lo satu mat datang. Nah pian datang ke rumah kuitan tuh nah satu langkah tuh sama ibadah setahun. Apalagi pian rumah kuitan pian jauh makin ganal lagi pahalanya. Rumah kuitan ulun tuh gue parak pian berputar-putar dulu. Nah masuk gang keluar gang berputar sampai lawasnya sih dia ulun tadi mah emang mencari pahala jadi berputar-putar dahulu dapat pian yuk kita berobat pian bawa kuitan tuh berobat nah naik kendaraan dari Allah senyum sidin tuh sama pian melihat ridhanya Allah. Kita singgah di warung rumah kita minuman makan sidin Allah berhadis seluruh makanan surga untuk pian. Batu satu suapan banallahu baitan fil jannah Allah bangunkan rumah mewah. Tuntung berobat lesin tadi ke situ. Pian bawa pian boleh pian hantar pulang itu mengalahkan pahala haji dan umrah. Ini apalagi pahalanya. Mengulangnya kita kuitan minta tolong kita kan datang pian hakun. Nak hakun nanak manukarakan bola lampu mati nak di WC itu. Eja tenang aja pian kena ulun datang ayolah. Ada ngeja nak kayak apabila nak tenang aja pian tenang aja lah aja dasar sebulan hanya datang setenang benar sebulan pas beilang anak kuitannya bincul dah nah 2 biji bincul kenapa mak rabah di WC panai kadap itu sudah ulun gantiakan tong kesini kamu gantiakan dah cakanya kamu datang setahun karena 5 biji binculnya ada gambaran padahal kawitan tuh kada minta banyak waktu kada bergantiakan boleh kayak lagi pian sebulan hanya datang menggantiakan lampu di WC aja kuitan yang kada sabaran yang menyuruh anak kan orang kon langsung menggantiakan nang lampu anakku kada datang satu mat nangailah gantiakan kena bari duit ya sih ini jecilakan orang pasangkan berapa biji pian anda tuh kuitan kada sabaran kalain sih kita mereka lah kada dapat pahala gana karena suruhan kuitan tuh menjadi wajib jarang kuitan menyuruh apalagi bila pian sudah berbini sin paham oh anak senaya kalau awal anak kau biar seadanya aja sih kena aku datang hanya aku suruh hanya bila kuitan menyuruh dah segera kita mengambil barokah tadi karena kuitan kita surga kita apalagi bila kuitan kita itulah sidin ini memohon benar jangan pian lambati memohon pahlawan kita nak mama nak hendak ke majelis ke makola antar naklah antar naklah nak panar nak ke majelis nama ulun begawe ulun hendak panar nak itu bila pian sin memohon itu berkahnya luar biasa. Ini kejadian fakta lah nih sebelum tutup nih orang ini di Samarinda mamanya nih hendak umrah ketika itu datang karena ulun ini patuh lawan anak sidin nih lawan anak sidin karena baik kita sambatnya ngarannya lah jeli ngarannya lalu bocah Aceh itu datang ulun guru jalan hendak umrah guru inggih jalan sudah pan guru ulun mendaftar tapi kurang 8 juta jadi waktu itu umrah 17-an leh sidin itu ada besi duit sekitar hitungannya tuh nah kayak ibarat di kita tuh 8 juta kurangnya sini 9 juta ada besi duit betul pian aku guru memandirakan lawan anak ulun ngarannya jeli injam mama
aku nih anak bana umrah gue rindu bana betul terpena li julan ikan awal anak bapandir satu mak ini tidak apa-apa gue lagi menawa pandir apa mama juga nak umrah deh kurang 8 juta nih kamu kunah menolongi mama ini kesempatan nikah kodang sana ke mama membahagiakan kuitannya mun ada mun kedau kada memaksa juga apa ucapannya begitu ulun guru air ada pang kendaraan tapi pakaian ulun ini ulun jual 8 juta ulihanai duitnya mun kayak itu ulun jual lagi kendaraan ulun tugas di kecamatan di sini gurunya kayak di Samarinda atau tugas tanggung susuruhan orang juga ini jualan bagian staf aja menikah kada keberatan jualan padahal kan memana esok ulun kirim duitnya ulun jual semurah-murahnya loh gitu karena wantilah kamu kesempatan jakodang sana kamu membahagiakan mama kayak ini tampul sih nang betagi menikah mau umrah kan biasa mau umrah itu biasa aja pahalanya sidin nang betagi kamu ngapulakan tuh double pahalanya dijualnya kendaraannya teleponnya guru sudah masuklah sudah jodoh nih karena esok padakan nama mereka datang pagi mamanya jam 7 datangnya memasti ini guru sudahlah diteleponakan apa jar anak ulun alhamdulillahnya sudah mengirimkan duitnya lawan ulun jadi kena pian kena tahun berangkat umrah nih masih menangis tuh galau ya Allah makasih nak itu duit di mana guru julun kendaraannya cina dijual makin menangis sih dunia ya Allah kasihan deh kamu dah dikam sugih nak dikam nak sugih nak dikam kayak itu berdoa sidin tuh menangis sidin tuh mau di situ majak ya Allah dan kamu tiba iman nak dan kamu masuk surga nak siapa nang menangis akan kuitan maka banyu mata tu nang akan memacahi api nerakanya berjalannya waktu inilah kejadian ini ada pang sekitar 10 tahun ada sakoda datang jali ke Banjar. Nah ini kisah ulun alhamdulillah guru ay ulun sudah maulah rumah 400 juta rajak itu nak kayak disuruh Allah sekarang ulun sudah jadi camat di situ yang lanjutnya 10 tahun kendaraan doa ulun langsung kendaraan dinas mobil julung orang sebuah kendaraan sebuah berkat bakti lawan kuitan ini gampang Tuhan membalasakan doa kuitan sidin dikabulkan oleh Allah mamanya menangis di hadapan Allah ulun lihat kisah berikutnya Masya Allah Tuhan diaika itu membalas selama ikan kamu korbankan sebuah kendaraan dapat rumah senilai 400 juta mobil dijulung orang jabatan naik tanyaman ini itu ulun yakin sekarang membahagiakan kuitan itu Allah pasti ganti situ-situ juga tahu jadi wah inilah yang dulu kayak itu nak jual nak bubungulan jual kendaraan aku sabuahannya biar nanti bu umrah kena gin bila ulun cair apabila nak cair kena bila taling aku bebenyuan cair kena ada harapan tertolak lagi jadi pas kuitan handak kita berkorban lihat kena karena kuitan handak disitulah Allah Ta'ala mau uji kita sejauh mana kita berkorban maka Allah gantikan segera pengorbanan kita. Nah mudahan Allah mengampuni kita, Allah menyayang kita. Ada 2 macam lagi yang menyebabkan mati su'ul khatimah. Karena kita sambung Al-Fatihah. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina ya hadi wa 'allimna ya 'alim wa bayyin lana ya muqaddi al-hajat wa dafi al-baliyat. Subhanaka wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.